Reci. Ovo to da ima dobru gugujicu. Dobro, samo šuti mukle. Samo. Slagirani. A sad je bote se grne na gujicu. Oni će samo slagirani, vesiš. Ti peder. Da. Reci, I will kick your ass. Živi ili pedili. 100 godina. Reci, I will kick your ass. A kak ćeš? Reci, I will kick your Znaš da ass. kažem? I will kick your ass. Reci. Aj, kiki. Šta se kikam? Reci, razbiću ti guzicu. Razbijeć ti kakav gujicu. A ne meni, budalo. Reci, I will kick your Aj, ne ass. razumijem. A samo reci, ajuj, a samo reci, I will kick your ass, samo tako. Ko ovdje živi? Hrvati. A šta si ti? Musliman. Reci onako, ja sam bre musliman. A reci. Reci, pičko. Ode, gubi si. A ne, samo reci, aj. Evo, da reći ti je telefon. Samo kad mi pokrene telefon. Zapravo, živsti.